Bãmb yeelame tɩ yaa wakat fãa la bãmb sã n kẽ Wẽnnaam vʋʋmda. Ya wakat buud fãa. Bãmb me yeelame tɩ yaa wakat buud fãa. À quel moment nous pouvons commencer à faire le wakat bʋg la tõnd tõe n sɩng tɩ tʋm Wẽnnaam tʋʋma? Tɩ sʋkra la pa segda wakat bʋg la tõnd tõe n sɩnge tɩ tʋm Wẽnnaam tʋʋma? Wẽnnaam wakat. Wakat ninga tõnd sẽn n paam fãaga la tõnd sẽn n bãng sɩda wakatã avant tɩ tõnd ket karen-biigã tõnd segd n tʋm. Yaa wakat ning Wẽnnaam sẽn bool tõndo. Bool tõnd. Wakat ning Wẽnnaam sẽn bool tõnd. Wakat ninga tõnd sẽn paam Kirist. Wakat ninga tõnd sẽn kẽ Kirist pʋgẽ. Donc yaa wakat ninga tõnd sẽn kẽ Kirist pʋgẽ, wakat ninga tõnd sẽn paam boorlã aya fãa. Très bien. La d na n gesame yaa wakat bʋg la tõnd tõe n sɩng Wẽnnaam tʋʋmda. La tõnd sã n na n sɩng ne Wẽnd, tõnd sã n yet tɩ tõnd na n sɩnga Wẽnnaam tʋʋmda, tõnd sɩngda lame a nem bõe kaseto? Yaa nem bõe kaset la tõnd na n sɩnga? Nem Krista kaseto. Nem Krista. Ne Wẽnnaam sẽn maan bũmb ning tõnd vɩɩmã pʋgẽ tɩ tõnd mim tɩ Wẽnnaam bee ne tõnda, yaa ne kaset kãng la tõnd na n sɩng tɩ kose tɩ tʋm tʋʋmda ne tẽebo. Yaa ne sakre. Ne sakre. Yãmb n yeta yaa tõnd sẽn na n tʋm tʋʋmda masã, tõnd bõe na n yãa tõnd tʋʋmda? Tẽebã na n yãa tõnd tʋʋmda, sakr na n yãa tõnd tʋʋmda. La masã tõnd na n sɩngame tɩ bõe wa sɩng me yikr yibeoog bala n sɩng ba yee ba yee ba yee ne saka bala ne tẽedbã sẽn maanda me yik n teeg sɩa bala n kok zug bala n wii bala n bas n yetɩ yaa Sɩɩg-sõng n sig tɩ Wẽnnaam sɩɩgã yãa tõndo. Tõnd na n sɩnga Wẽnnaam koɛɛgã mooneg Kirista. Tõnd sã yaa neda, tõnd sɩnga la ne Wẽnnaam koɛɛgã mooneg Kirista. Tõnd na n sɩngda Wẽnnaam moẽ dẽ yaa fo yãk yãmb na n moon kɩdg bɩ Wẽnnaam yeelame tɩ maan woto. Yeta tɩ Wẽnnaam yaa sã n kõ sore. Wẽnnaam sã n kõ sore, Wẽnnaam sã n kõ sore, tõnd sɩngda Wẽnnaam. Tõnd segd n leb n kosame tɩ Wẽnnaam yãa tõnd. Sã n yetɩ bala tõnd sã yetɩ d rat n sɩnga Wẽnnaam tʋʋmda yaa yẽ pa leb n tar kosgo, yaa bãmb meng n dat tɩ b maana. Sã n pa get fo na wa n dɩk n tog n yãk t'a pʋʋg bala n sɩng koob tɩ fo wãk n tagme. Alors donc d na n tog n gesame. Bon, yaa bõndo d na n gesa Zeremi, rẽenem Zeremi, rẽenem Zeremi. Rẽenem Zeremi sẽn sɩng ne verset 4. 1 Jérémie verset 4. 1 Jérémie, à partir du verset 4 jusqu'au verset 10. C'est juste pour expliquer. Je crois que le Seigneur. Quelqu'un m'avait déjà posé cette question-là. Mais aujourd'hui, nous avons la réponse. Allez, auto, gomda ne tõndo Wẽnnaam da wa boorle kaseto. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Ade, Wẽnnaamã sẽn ka faaba, b goma ne maam n woto n yeele. Avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Nan menga tɩ mam naan fo n ning fo ma wã pʋgẽ, mam da zoe n mi fo. Et avant que tu fusses sorti du ventre du sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. La nan menga tɩ fo ma wã nan pa rog fo, mam da zoe n yãka fo, la mam da zoe n maana fo n yeele fo na n yaa no-rɛɛsa sẽn kõ mama zamaana rãmba. Je répondis: Ah Seigneur, Éternel, voici, je ne sais point parler, car je suis un enfant. La mam leokame n yeel yaa, ah, Zu-soaba, ade mam pa mi goam ye tɩ bõe, mam yaa biiga. Et l'Éternel me dit, la sẽn ka saab yeela maam yaa, ne dis pas, je suis un enfant. Ra yeel tɩ f yaa biig ye. Car tu iras vers tous ceux de qui, car tu iras vers tous ceux auprès de qui je t'enverrai. Bɩ fo ra yeele tɩ fo yaa bia ye, bala fo na n kẽngame b rãmb nins fãa nengẽ mam sẽn na n tʋm foomã. Et tu diras tout ce que je t'ordonnerai. La fo na n yeela bũmb ning fãa mam sẽn dat tɩ fo togs bãmba, fo na n togsb lame. Rẽ yĩnga, ra yeel tɩ fo yaa bia ye. Ne les crains point, ra yees bãmb ye, car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel. Ra yees bãmb ye, bala mam bee ne fo n na n fãag fo wẽng fãa pʋgẽ sẽn ka saaba n wilga yẽnda wotone. Puis l'Éternel étendit sa main et toucha ma bouche. La wakat kãnga Wẽnnaam maana bãnde n sɩɩs mam noora. Et l'Éternel me dit, la b yeela maam yaa, je mets mes paroles dans ta bouche. Ad yaa mam goama la mam ningd fo noorã pʋgẽ. Regarde, gese, je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur les royaumes pour que tu arraches. Mam wilg mam dɩkda fo rũndã la mam yetlame tɩ mam na n ninga fo ade tẽn-bɛd zugẽ sẽn na n yɩlẽ tɩ fo võ et que tu abattes, sẽn na n yɩlẽ tɩ fo tus n lubi, pour que tu ruines, sẽn na n yɩlẽ tɩ fo sãame et que tu détruises, sẽn na n yɩlẽ tɩ fo sãam zãnga, pour que tu bâtisses, sẽn na n yɩlẽ tɩ fo me et que tu plantes, la sẽn na n yɩlẽ tɩ fo sel. Vous voyez, a be n tɩ zu-soabã sẽn wa n na n tʋma Zeremi wã, rɩta Zeremi yaa yãaga, rɩta Zeremi yaa biiga, a yaa ned sẽn pa mi a sẽn maande, ned sẽn pa mi a sẽn date. La ade Wẽnnaam goma ne yẽnda yaa n yeel yaa, ade Zeremi, mam yãka fo tɩ fo na n yɩ mam no-rɛɛsa, mam yãka fo tɩ fo na n yɩ mam tẽn-tʋmda, mam yãka fo n na n tʋm fo tɩ fo kẽng n tog moon mam pa yaa. La Zeremi kelmame yaa n yeel yaa, Wẽnnaam, ad mam pa mi goam ye, mam yaa yãaga. Zu-soaba, ad mam pa mi goam ye, mam yaa yãaga. Vous voyez, c'est là que vous pouvez comprendre qui est élu de Dieu et qui n'est pas élu de Dieu, qui est choisi de Dieu et qui n'est pas choisi de Dieu. Lorsque le Seigneur a choisi un homme, il l'accompagne dans tout ce qu'il fait. C'est comme ça. Lorsque le Seigneur a choisi un homme, il l'accompagne toujours dans tout ce qu'il fait. Lorsque le Seigneur a choisi un homme, il le prend et il l'accompagne dans tout ce qu'il fait. Il ne l'abandonne jamais. Il est avec lui. Toujours. Il est toujours à côté de lui. Il est toujours à ses côtés pour l'accompagner. Il est toujours à ses côtés pour l'aider. Toi et moi aussi, à quel moment devons-nous savoir que Dieu nous a envoyés? A Jérémie yeelame tɩ Wẽnnaam goma ne yẽnda n yeela yaa, ade gese, mam tʋmda fo. La Jérémie yeelame yaa, mam yaa yãaga, zu-soaba, mam pa mi goam ye. Wẽnnaam ne goma ne a Jérémie n tʋma la maam la foome. Wẽnnaam gomda ne maam la fo la bãmb tʋmda tõndo. Wẽnnaam wilgda tõnd sora tɩ tõnd dɩke. Wẽnnaam wilgda tõnd ned ninga tõnd sẽn na n segame tɩ tõnd sega. Wẽnnaam wilgda tõnd bũmb ning tõnd sẽn na n maaname tɩ tõnda n maana. La Wẽnnaam sã wa ning maam taoore, n ning fo taoore, n kõ maam bãmb gomda, n ning bãmb gomda tõnd noora. Zugu yaa tɩlɛ tõnd zɩlemda zugu, yaa tɩlɛ tɩ tõnd kẽnge n tog n moon Wẽnnaam koɛɛg wala Zu-soabã sẽn dat tɩ tõnd moona wã. Tõnd pa tog n lebg n yals n yeele tɩ tõnd pa tõe ye, d pa tog n lebg n yals n yeele tɩ tõnd pa mi ye. Ad Wẽnnaam maanda bãnd la maanda kaset buud fãa wakate tõnd vɩɩmã pʋga tɩ bãmb sã n tʋma tõndo. Vous allez voir que chacun de nous qui sommes ici, tõnd fãa sẽn be kaana wã, wakat n zĩnde tɩ bũmb maane tɩ bũmba maaneg pʋga bɩ yaa wala ned n veoog tõnd n dat tɩ tõnd kẽng n tog n maneg bũmba, yaa wala ned n gob ne tõnd, yaa wala tusga ba fo sã n pa rata, fo menga sũurã be ya be, fo tagsã fãa be ya be, fo yamã fãa be ya be tɩ fo rat n maan bũmba, la fo menga mime tɩ fo sã n maan bũmba me a na n yɩɩme tɩ tõnd sã n maan bɩ a sɩd. C'est l'appel de Dieu, ça ne dépasse pas comme ça. Maintenant que nous sommes tous enfants de Dieu, nous sommes tous investis du pouvoir que Dieu donne. Pour peu que nous marchions maintenant dans la volonté de Dieu. Vous voyez? Tõnd fãa sẽn yaa Wẽnnaam kamba, sẽn yaa Wẽnnaam doogã kamba, la yaa Krista yapa, Wẽnnaam sẽn kõ Krista bũmb ninga bãmb, hal bãmb sẽn sɩng bãmb yãadr wakate tɩ bãmb maan bũmb-bãna, tõnd me sã n bãng Wẽnnaam wa rũnã, d ra wa yet tɩ daoog masã ay mam yaa wat paalg ye ne wɩsg gomda wotone, mam yaa wat paalga wall ay mam la sẽn pa pẽ ne pasteerã la, mam ne pasteerã la tõnd sõsgã pa wɩsg la. Wẽnnaam ninga sẽn bola fo wã, bãng tɩ Wẽnnaam kãnga n bool fo bãmb ziirã la bãmb pãnga la bãmb taoogrã pʋgẽ la bãmb daooda pʋgẽ wã, Wẽnnaam kãng sẽn be ne fo wã, b sã n tʋm fo bɩ fo kẽng, fo pa hésiter, fo pa yã. Wẽnnaam sã n tʋm tõnd me, a pa yetɩ tɩ tõnd kẽng n tʋg n maan ne tõnd pãng ye. B yeela a Zeremi yaa nan nanda tɩ fo mam fo nan pa mam nan pa naan fo ning fo ma wã pʋgẽ, mam da zoe n boola fo yʋʋre, la nan nanda tɩ fo nãmã wã nan pa yiis fo a pʋgẽ wã n yetã roga fo, mam da zoeeme n dɩk fo tɩ fo na n yɩ mam tẽn tʋmda, fo na n yɩ mam no-rɛɛsa. Vous voyez, tõnd fãa yembr yembra, Wẽnnaam tara bãmb sẽn dɩk sard ning ne tõndo, Wẽnnaam tara bãmb sẽn dɩk sard ning ne tõndo n dat n maan n kõ tõndo wall b rat tɩ tõnd maane. Dẽnd masã tõnd sã n wa paame Wẽnnaam boolla, tõnd sã n paam Wẽnnaam tẽn tʋʋmda, bɩ tõnd da wa tar n le poorẽ n yeele mam yaa wat paalga, ay mam la mam ne pasteur la sẽn pa noom la, mam la sẽn pa mi bũmb la. Wẽnnaam ning sẽn tʋma fo wã, fo yãg n kẽng. Il ne faut pas te dire, voilà, moi je ne peux pas. Non, non, non. Si ton cœur te dit va, va, même si c'est devant la mort, il faut partir. Tu vas voir que la mort va fuir. Même si c'est devant un cadavre, il faut aller. Tu vas voir que le cadavre va se lever. Parce que le Seigneur qui t'a appelé là, il veut t'utiliser pour glorifier son nom. Dieu qui t'a appelé là, il veut t'utiliser pour glorifier son nom. Rẽnd tõnd pa tog n yals bũmb taoor n sãmb ye. Vous voyez? D pa tog n yals bũmb taoore n sãmb ye. Est-ce que je pourrais? Ned ninga sẽn be a Krista pʋgẽ pa tog n tags woto ye. Est-ce que je pourrais? Ça ne doit pas être le langage du chrétien. Parce que tu ne peux pas de toi-même. Ce n'est pas toi qui peux. C'est Dieu qui t'a appelé là. C'est lui qui t'a envoyé là. C'est lui qui peut. Le Dieu qui t'a envoyé, le Dieu qui a dit, va, yɛla fo, mam na n yãag fo kẽng mam tẽ tʋʋmda. Yaa Wẽnnaam kãng n tʋm fo, rẽnda tɩ tõogã pa yit fo nengã ye, tõogã yita Wẽnnaam nengẽ, la Wẽnnaam ninga sẽn tʋma fo wã pa na n base n tʋm fo tɩ fo lebg n targ n zĩnd tɩ yãnda yõk bãmb ye. Ayogo, Wẽnnaam pa reegd yãmb ye. Ayo, Wẽnnaam pa reegd yãmb ye. Rẽnd tõnd tʋga bãngame tɩ wala Wẽnnaam sẽn boola a Zeremi n wilg to-to wã, maam la foome b wilga tõnd boto. Ad Wẽnnaam deng n boola tõnd yoya, b reng n bãnga tõndo, b reng n miime tɩ tõnd na n waame, la b miime tɩ tõnd na n saka bãmb biribla wala bãmba biribla la b na n lebga tõnd zu-soaba bãmb fãagrã poore. Dẽnd Wẽnnaam da miime tɩ bãmb segla woto n kõ maam la fo, yaa rɩ tɩ bãmb da zoe n kõ tõnd kũuni n yaa fãagr kũuni, n yaa bãadrã maagr kũuni, n yaa zĩn-dãmb digb maagr kũuni, n yaa sɩ wẽ buud fãa digb maagr kũuni. La rẽ yĩnga fo miime tɩ Wẽnnaam ninga sẽn boola fo n tʋm fo wã, a yɛgda fo, la fo sã n maan na-yakemde, n maanda na-yakemd ne fo, la fo pa tog a zoe rabeem ye. Nous ne devons rien faire. Vous voyez? Il dit, voici, je mets mes paroles dans ta bouche. Voilà. Voici, je mets mes paroles dans ta bouche. Mais avant, il a dit, puis l'Éternel étendit sa main et toucha ma bouche. Vous voyez? Le Dieu qui t'a envoyé là. Il ne faut pas avoir peur. Lorsque vous partez faire quelque chose de la part de Dieu, il ne faut jamais avoir peur. Lorsque vous commencez quelque chose avec Dieu, il ne faut jamais avoir peur. Lorsque vous entreprenez quelque chose avec Dieu, il ne faut jamais avoir peur. Il ne faut jamais, jamais, jamais vous demander: est-ce que je pourrais? Il ne faut jamais, jamais, jamais vous demander: est-ce que cela est possible? Il ne faut jamais, jamais, jamais vous demander: Ringa, ya mambala, mambikanga. Non, non, non. Dieu qui t'a appelé et Dieu qui t'a envoyé, le Seigneur qui t'accompagne, qui t'a dit: fais ceci ou qui t'a dit: fais cela, c'est un Dieu capable. Ce n'est pas un Dieu qui essaye. Ce n'est pas un Dieu qui essaye pour voir si ça va marcher. Ce n'est pas un Dieu qui essaye pour dire: ah, est-ce que je vais voir si cela là peut être. Dieu a toujours disposé les choses avant même le jour. Maintenant, si t'a envoyé, va. Si t'a envoyé dans tout ce que tu entreprends, si tu n'as pas entrepris sans Dieu, si tu as commencé avec Dieu, commence avec la gloire de Dieu et tu termineras avec la gloire de Dieu. Donc, tõnd pa tog lebe n yaa b rãmb sẽn na n lebg n zĩnd n yɛɛsdẽ wã ye ayo la Wẽnnaam me pa na n bool fo tɩ fo wakata pa ta ye. B sã n yetɩ ned n sok mam yẽndaar tɩ wala Wẽnnaam sã n bool fo a boonda fo la a kõ fo wakat tɩ fo yaa wa na n sɩng tʋʋmda bɩ. En ce moment maintenant, Wẽnnaam sebra sẽn yeela wala Kirista sẽn yeela yaa tɩ bãnde tɩ b ges tɩ koodã moogame la kẽebd b ka yaa b sã n bool fo tɩ koodã yaoog n mooga yaa b na n kõ fo gooogd fo yaoog tɩ ba zĩig n zĩig ngud n tɩ koodã sãam tɩ fo yaoog tɩ kẽeb bõe. Il y a des gens qui disent que Dieu m'a appelé, mais non, le temps n'est pas arrivé, c'est faux. Dès que Dieu t'a appelé là, c'est qu'il t'a envoyé. Dès que Dieu t'a appelé, il t'a envoyé. Et tout de suite, tu peux commencer. Donc toi et moi, nous devons savoir que nous ne sommes pas venus en Christ pour nous reposer. Nous ne sommes pas venus en Christ aussi de nous-mêmes. Parce qu'on a dit que personne ne peut venir à Christ si ce n'est que par l'appel de Dieu. Donc, notre temps est arrivé. Le temps est accompli. Le temps où nous devons commencer l'œuvre de Dieu est accompli. Le temps où nous devons commencer à faire les choses pour Dieu est accompli. Le temps où nous devons maintenant dire: Seigneur, voilà, je suis prêt. Pousse-moi vers ton champ pour que j'aille labourer est accompli. Nous ne devons plus regarder derrière, ni à gauche, ni à droite. Nous ne devons pas attendre que le pasteur donne l'ordre. Non, ce n'est pas comme ça. Ce n'est pas le pasteur qui envoie, c'est Dieu qui envoie. Et si Dieu t'a choisi, il t'a envoyé, peut-être qu'il est passé par le pasteur pour que tu comprennes. C'est bien, pour que tu puisses comprendre. C'est bien. Mais maintenant, sache que tu es investi. Sache que Dieu t'a investi. Sache que Dieu t'a donné le pouvoir de marcher sur les scorpions et les serpents. Sache que Dieu t'a donné le pouvoir de chasser les mauvais esprits. Sache que Dieu t'a donné le pouvoir de guérir les malades. Sache que Dieu t'autorise à parler de la gloire de Dieu aux autres, à donner son témoignage aux gens que tu dois rencontrer, vers lesquels il t'a envoyé, et tu ne dois pas les craindre. Tu as vu? Il a dit aussi: ne les craignez pas. Si vous avez la vérité à dire à quelqu'un, dites-la à lui. Hein? Il faut lui dire cette vérité-là. Il ne faut pas reculer. Il ne faut pas penser qu'en disant la vérité à la personne là, voilà, le malheur va vous arriver. Jamais. Le Seigneur veut que vous parliez pour sa gloire. Il veut que vous parliez de lui. Il veut aratam tɩ yãmb goma yelle n wilg yẽnda sẽn dat bũmb ninga n wilg yẽnda sũ yẽnda bãmb gomda sẽn wilgd bũmb ninga n wilg nebã sẽn na n deeg n paam fãagre tɩ fo tõe n goma ne ned rũndã t'a sũurã sãame fo tõe n goma ne t'a sũurã yiki fo tõe n goma ne t'a kisg fo la pa sã n baa fo ye fo yag n modg tɩ fo sẽn gom bũmb ninga sɩd yɩ bũmb ninga Wẽnnaam sẽn ning fo dɩremdẽ wã tɩ fo rɩk n taasa fo sã n taase baasa bas n dat wẽng ne fo tɩ to a pa tõe parce que tu as fait l'œuvre de Dieu. Donc comme ça, nous devons nous mettre au travail. Il n'y a plus de repos, il n'y a pas de répit. Il n'y a plus un temps de repos. Maintenant, c'est le temps du travail. Nous devons travailler, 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 aller toujours travailler. Et tout ce que nous faisons, nous savons que c'est de la part de Dieu que nous le faisons et nous ne devons pas avoir peur. Nous ne devons rien craindre, rien craindre. Nous devons travailler seulement. Donc, le Seigneur veut que toi et moi, nous nous réveillions. Si nous sommes appelés, nous sommes envoyés. Si nous sommes envoyés, nous devons commencer à faire l'œuvre de notre Père. Et toi, singa tʋʋma b sẽn bool tõnd n tʋma tõnd tʋga sɩnga tʋʋma pa tʋga bool tõnd n tʋm tɩ tõnd lebg n ba zĩig n zĩig n gũud n na n yãk tõnd meng yam yãkr wakat n yaool na n sɩng tʋʋmda ye d pa tʋga maan boto ye. Tõnd sã n maan boto, tõnd na n yɛ wala neb n dat n tʋm ne tõnd meng pãnga. La Wẽnnaam ninga sẽn tʋma foo wã, a zoe n kõ foo pãnga, a zoe n kõ foo raood, a zoe n kõ foo tõog, a zoe n kõ foo yam zab teedo, a zoe n kõ foo yam la yẽesem n na n yel tɩ fo maana tʋʋmda. Bɩ tõnd kẽnge tɩ tõnd wakatã taame la tõnd pa na n leb n yaas n gũ beoog la ra yete tõnd na n sɩngame, d na n sɩnga koɛɛgã moonego, barãam na n paama maagre, zĩndame na n paama rigbu, tõnd na n kẽna wiis la nams zuto la tõnd pa na n yeese. Bɩ Wẽnnaam yã maam la yãmba tɩ tõnd tõog n pidsi bãmba tẽn tʋʋmda d vɩɩmã pʋga a Zeezi Krista maasem yĩnga. Rẽnda koɛɛga yaa wam sẽn yel yaa koɛɛ woto bala n pa mi ned sã n tar sʋkr masã ye, pa mi ned sã n tar sʋkr ye. D sã n kẽng taoora yeelame yaa mam tʋma fo tɩ fo toge n võ, n võ wã yaa bõe? Nous avons nos frères, nous avons nos parents. Il y a des gens qui ont honte même de parler de Dieu devant les gens. Yaa yãmb pa rat n gom menga yaa tɩ b bãng tɩ bãmb yaa kirist nebe. B sã n tog n be nebã sʋka, pa rat n gom menga tɩ b bãng tɩ bãmb yaa kirist nebe. Ayo. Oui, il y a des gens comme ça, ils sont beaucoup. Alors qu'ils se disent des chrétiens, et ils se disent qu'ils sont des enfants de Dieu et que Dieu les a envoyés. Vous voyez, si vous avez déjà honte de montrer que vous êtes chrétien, c'est dommage. Vous ne pouvez pas parler de Dieu. Alors qu'on dit qu'on vous a envoyé pour arracher. Arracher, il y a un dene panga, tak dene panga. La yam na wan ta dene panga, ti yam menga sampa kengene panga. Yam na wan ta dene panga. Wala wẽnnaam sẽn tʋm yãmb tõndo n yeele mam tʋma fo tɩ b kẽng n tʋg n võ tɩg n deege tʋg n võo ne pãnga. Ça veut dire que nous devons arracher les âmes de la main de l'adversaire. Nous devons les faire sortir des ténèbres par la force. Quand on dit par la force là, c'est comment? Oh, le Seigneur, lui, n'est pas parti avec des épées comme certains l'ont fait. Lui, il est parti avec la parole. C'est par la parole aussi que nous devons être forts. Par la parole que nous devons être puissants. Par la conviction de la parole, nous allons amener les hommes à croire, à quitter les ténèbres et à venir à la lumière. Et c'est par là que nous saurons que nous sommes vraiment envoyés de la part de Dieu. Même si nous disons que nous sommes envoyés de la part de Dieu et nous sommes des flemmards, on traîne des pattes, on traîne des pieds, on ne peut même pas parler. On a peur d'ouvrir la bouche devant les autres pour qu'on sache que nous sommes chrétiens. Nous ne pouvons même pas donner le témoignage du Seigneur Jésus-Christ. C'est faux. Nous ne sommes pas des envoyés de Dieu. C'est là même que vous pouvez savoir que vous n'êtes pas envoyé de Dieu. Une fois que vous avez peur d'ouvrir la bouche devant les hommes, que ce soit vos parents, vos frères ou vos sœurs, et puis leur dire, moi, voilà ce que je suis. Tant que vous ne pouvez pas dire ça, vous ne pouvez même, vous n'avez pas encore, vous ne vous êtes même pas convaincu vous-même. Donc vous allez aller convaincre qui? Vous-même, vous ne vous êtes pas convaincu. Vous allez aller convaincre qui? Pour l'arracher. Et que tu abattes. Hein? Ah bien, tu vas tous l'oubli. Ça veut dire que nous devons détruire les œuvres de l'adversaire dans la vie des hommes. Ce n'est pas que les hommes que nous devons abattre. Nous avons un ennemi. Et l'ennemi contre qui nous nous battons là, lui, il a construit sa muraille dans la vie des hommes vers lesquels le Seigneur nous envoie. Nous devons faire détruire ces murailles-là. Ça veut dire que la pensée négative des hommes là, c'est comme une muraille dans la vie des hommes. Oui, ninsaalba tags wa b tags wa sẽn pa zems ne Wẽnnaamã, b yam yãkrã sẽn pa zems Wẽnnaam taaba, Sʋɩtãanã sẽn wa ne tagsg ning la yam yãkr ning ninsaalba vɩɩm pʋgẽ wã tɩ bãmb maan bãmb tʋʋma, maan Wẽnnaam, maan Sʋɩtãanã raaba n sãam Wẽnnaam sũurã. Tõnd tʋga kẽngame n tʋg n tus lal kõense n lubi ninsaalba vɩɩmã pʋga. Yaa ninsaalba tagsa, yaa bãngrã sẽn pa zemsa, yaa yam yãkrã sẽn pa sõma n pa waoogd Wẽnnaam yʋʋra la tõnd na n kẽnge t'a yaa wala tɩ tõnd na n kẽng n tʋg n tusa n lubi ne Wẽnnaam sẽn kõ tõnd gom ninga sẽn yaa wala sʋʋs n tar noyã yiiba. Tõnd na n tʋg n pasa lal kõense la tõnd na n lub-b lame n na n yel tɩ neb ninsã sẽn be b lal kões poora bɩ b tõog n yɩ n wa n naag tõnd vẽenemã pʋga tɩ d naag taaba n wa Wẽnnaam la tõnd menga sã n pa tõog n lub tõnd menga lalga. La timidité là, c'est une muraille. Tõnd sẽn pa tõe n yaagd noorã n kõ Wẽnnaam kaseta yaa. A yaa lalg tõnd menga vɩɩm pʋgẽ tɩ sʋɩtãanã be be yaa n dʋ lalga n sao masã yaa n gũus tõnd n vẽen tõndo ra a yide tɩ tõnd sã n ta n yã tõnd sẽn tog a moon Wẽnnaam koɛɛgã zĩig ninga bɩ tõnd lebg n zĩ bala tõnd zoeta tõnd na wa moon Wẽnnaam koɛɛgã tɩ yel paam tõndo sʋɩtãanã bɩ a lalga zug n kẽen tõndo ra gomdɛ tɩ fo me sɩd sĩnd noore tɩ boa yiki tɩ boa maand b bala biiga tɩ fo me yik n tũm maane wala boa yik n yetɩ Wẽnnaam tara ma tɩ fo me yik n tũm yetɩ Wẽnnaam tara ma parce que tu as peur des hommes. C'est-à-dire Wẽnnaam basa sʋɩtãana lalg ning sẽn be fo vɩɩmã pʋgẽ wã a basa tɩ sʋɩtãana rʋ bɩ sãn zabe yaoog n dẽen fo nug yetɩ fo ra gom ye la fo menga sã n pa tõog n lub lal-kãngã yaa fo na n tõogame n tog n lub lalga toa ne na toa vɩɩm pʋga wala fo sã n nan be yel-kõens pʋga n nan pa mis sɩda tɩ vẽenem nan pa be fo vɩɩmã pʋga fo pa tar pãnga fo na n kẽngame n tog n zab ne neda bala yeta yaa wagre wala yaa zĩrem be ned wala yaa yoaada wala yaa tɩrɩta fo na n maana wẽn n tog n wilga yel-kãnga tɩ fo menga yaa wẽn nan be lalg poore. Dieu nous envoie arracher, il nous envoie détruire. Ce n'est pas détruire des âmes, mais c'est détruire les murailles qui ont été bâties, qui ont été bâties dans la vie des hommes. La koẽ la tõnd sẽn tog tʋg n miim t'a rʋʋga la koẽ la tõnd tog tʋg n siiga la tõnd na n siiga la ne bõe ne Wẽnnaam gomda la tõnd menga sã n nan pa sak Wẽnnaam gomda tõnd na maan Wẽnnaam n dɩka n tʋg n kõ neda toa tɩ yẽ ree tɩ lalga siiga vɩɩm pʋgẽ la tɩ sii lalga me pa be ne foo ye Wẽnnaam sã n kõ fo tɩ fo seg ninsaala fo pa na n bãng goamã sẽn yi tɩ zĩig ning ye goamã meng sẽn yi tɩ zĩig ning tɩ fo tõe n dɩka n taasa fo pa na n bãnga na n yii goamã na n wata woto la fo menga na n tõogame ne fo sɩlemda fo n da tẽed zɩlem ning yaa sẽn tar bala n na n lebg salem saab n kalem bɩ yaa bõnd bɛng n kalem n vola fo na mikame tɩ zɩlem kãng lebg goam zɩlemde tɩ fo tõe n gome n sɩɩs ninsaala sũuri n bisg lalga n bisg lalga n bisg lalga n bisg lalga tɩ lalg wa lʋɩ tɩ fo tõog n fãa ninsaala ne fo noorã gomda rẽnd Wẽnnaam pa na n tʋm fo tɩ fo tog n lub lalsa la pa kõ fo lalg lubd tõog ye la Wẽnnaam datame tɩ tõnd yɩ sakdba b ratame tɩ tõnd da wa yɩ zoe-yãmb dãmb ye b ratame tɩ tõnd da wa yɩ dũni wã zoɛtb ye b ratame tɩ tõnd da wa yɩ b rãmba n na n kẽnd la tõnd tagsd tõnd menga yell n yubg zu-soabã yell ye wakat buud fãa tõnd vɩɩmã pʋga tõnd sẽn wa n tog n be ween vɩʋʋg ning fãa pʋgẽ yaa Wẽnnaam yell bal la tõnd na n tagse tõnd na n tagsdame mam na n maana Wẽnd n maan Wẽnnaam tʋʋmda mam na n maana Wẽnd n tʋm Wẽnnaam tʋʋmda la wakat ninga tõnd sẽn kok red meng wotone wã Wẽnnaam ninga sẽn tʋma tõnda tɩ tõnd na n tog n tʋm bãmb tʋʋmda bãmb meng na n wilga tõnd sẽn na n dɩk na kẽnere la tõnd sã n dat n wẽnd n moon Wẽnnaam koɛɛga la tõnd menga yaoog n yaa wõggo na n yɩ toog na n yɩ toog wɩsgo pour que tu ruines. Ça veut dire que regardez, lorsque vous arrivez par exemple à convaincre quelqu'un yãmb sã n tõg n zĩnd n sõm ne neda n wilga t'a bãnge tɩ bũmb ninga sẽn da beenda vɩɩmã pʋgẽ wã tɩ yẽ tẽ t'a yaa paoonga a yaa zaalem bɩ bãng n sa tɩ yaa sʋɩtãn la fo sẽn kẽnge n tog n sãama tõoga yaa ruine le diable fo sãama sʋɩtãana pãnga fo sãama sʋɩtãana paoongo bala b rãmb sẽn be sʋɩtãana nugã yaa sʋɩtãana rẽnde la fo sã n tõoge n kolg neda n gom ne-a n wilga n mamsa n make t'a bãnge a yaa sɩda mam sɩda be med n koga t'a yet fo-a sã n yaa woto bɩ wilg tɩ mam sakam fo kẽngame la fo sãamam fo sãama sʋɩtãana paam fo yaa ruine le diable. Et le Seigneur nous a envoyés pour cela. L'Éternel nous a envoyés pour cela. Il nous a envoyés afin que nous ruinions. Hein? Que nous ruinions celui à qui appartient le pouvoir du mal. Il nous a envoyés afin que nous le combattions, que nous combattions celui à qui appartient le pouvoir du mal. Il nous a amenés afin que nous donnions la preuve que nous sommes des enfants de Dieu, des enfants de lumière, et que nous n'avons rien, rien, absolument rien à partager avec ceux des ténèbres. Et que tu détruises. Par exemple, lorsque on parle d'arracher, vous savez qu'il y a des gens, par exemple, qui sont encore dans le monde. On est d'accord? Qui n'ont pas encore connu le Seigneur Jésus-Christ. Il faut les arracher des ténèbres pour les amener à la lumière. Et lorsque nous les avons arrachés des ténèbres pour les amener à la lumière, qu'est-ce que nous devons faire ensuite? Nous devons ruiner leur, c'est-à-dire nous devons ruiner leur fausse connaissance. La connaissance qui n'est pas celle de Dieu, la connaissance destructive. Comme je vous ai parlé, donné le témoignage Mam kõ yãmb pagã ye wã makre tõnd n na n sõs ne a soaba hala vers 19 heures wa tog n tã vers 1 heure du matin tɩ b yaoog n na n yik n kul bõe kɩremã bɩ yaa tãmpʋya. Vous voyez, Wẽnnaam vẽnegame tɩ pagã zĩime n be ne vẽenem yaa Wẽnnaam biiga. Elle a l'Esprit de Dieu, elle est née de nouveau en Christ. Mais maintenant, il fallait ruiner la fausse connaissance. Il fallait pousser à la ruine ce qu'elle avait de négatif là. Vous voyez, elle était là, elle est pleine de lumière. Elle souffre. En ce moment, la femme la mettait en grossesse. Et elle a dit que dans leur service, là, si tu es en grossesse, on te fait changer de poste. Voilà. On te fait changer de poste. Et elle avait peur de perdre son poste. Mais j'ai dit, mais madame, regarde la lumière qui est en toi là-haut. Pourquoi tu as peur de ces gens-là? Est-ce qu'on a dit que si une femme est enceinte et elle occupe ce poste-là, on enlève la femme là du poste-là? Est-ce que c'est toi? Est-ce qu'on a dit aussi que ça arrive aux enfants de Dieu? Elle a dit. Vous voyez? Elle a arraché. Vraiment, elle a l'Esprit de Dieu. Elle est née de nouveau en Christ. Mais quoi? La connaissance qu'on lui a donnée là, c'est une connaissance qui ne l'édifie pas. Voilà. C'est elle, je vous ai dit que ce jour, elle a enlevé sa croix en or. Là. Sa croix a été en or, elle a enlevé sa posée. Tellement, elle a écouté la parole de Dieu et je lui disais, regarde dans ta Bible. Elle avait sa Bible. Elle a ouvert, quand elle ouvre, on travaille avec les portables. Elle a commencé à pleurer. Elle a dit, mais elle ne comprend pas. Que donc, c'est pas, c'est une grande dame, hein, c'est une grande dame. Que donc, depuis qu'elles elles sont enfants, on leur apprend. J'ai dit, mais c'est ça justement. On ne vous a pas appris comment vous devez vivre dans le christianisme. On vous a appris comment vous devez vivre dans le catholicisme. C'est pourquoi tu es là et ça ne va pas. Et tu as peur et tu as la crainte. J'ai dit, mais d'accord, je suis d'accord. Par n be fo poston wa yãkra lame fo na n doga be a roga be. Elle a accouché là-bas, dans son poste là. Elle n'a pas changé de poste, elle n'a pas changé de poste, elle est restée là-bas. Oui, elle est restée là-bas, elle a accouché, elle a pris son congé de maternité puis repartir et reprendre le service. Et quand elle a repris le service, ça coïncidait avec Noël, j'étais assis chez ma femme, elle est venue avec un sac de riz et puis 5 000 francs me donner. Elle est venue me dire merci. Je dis non mais, c'est parce que tu ne savais pas, sinon la conviction qui est en moi là, ça veut dire qu'elle était en toi aussi, puisque toi aussi tu es né de nouveau en Christ. Tu as l'Esprit de Dieu comme moi. Il n'y a pas deux esprits de Dieu. Ce n'est pas parce que tu es catholique que ton esprit est différent. C'est le même esprit de Dieu. Mais maintenant, ton catholicisme te pousse à marcher contre la parole de Dieu. Le même catholicisme te permet de dire que Dieu a une mère, tu vois, ce sont des aberrations. Donc tu ne peux pas avoir la puissance que j'ai, parce que moi je marche dans la parole et tu marches, toi tu marches dans les dogmes. C'est la seule différence comme ça. Elle est là, elle est toujours là, elle est toujours à l'Assemblée nationale, elle n'a toujours pas quitté, elle est toujours là-bas. Mais pourtant, toutes celles-là qui l'ont précédée et qui sont tombées enceintes là, on prend. Vous voyez? Donc, il faut maintenant parler avec la personne. Lorsque vous savez que la personne a été arrachée, maintenant, il faut ruiner la mauvaise connaissance, la ruine là. Quand on parle de ruiner là, on nous a envoyé pour ruiner là, ça veut dire, c'est pour détruire la mauvaise connaissance là, la fausse conviction qu'il y a dans la vie des gens là. Chacun dit qu'il est chrétien et il tremble devant le danger. Chacun dit qu'il est chrétien et puis il proclame. Il y a une dame qui m'a appelé la fois dernière. Ah, tu vois, il y a ah, ouais, un mémoire la sultane a la prendre quel entend ça? En quel j'ai oublié? Ah, quel est le sultan la prendre mam sũurã yikra ne mam gomda fãa ye comme fo na yãl tɩ sʋɩtãan pa tara pãnga la yaa wa leb n pʋʋr n dat n sãam donc laisse le te faire a sã n tara pãng bɩ bas t'a rɩ. Vous voyez? Mais c'est des gens qui disent qu'ils sont connus alors qu'ils n'ont rien su. Il faut briser ça, il faut détruire. Lorsque vous rencontrez ces genres de personnes-là, il ne faut pas passer par deux chemins. Il faut être tranchant, intransigeant, pour faire comprendre à la personne que la connaissance qu'elle a est nulle, que la connaissance qu'elle a est zéro, que la connaissance qu'elle a, ce n'est pas celle que Dieu a montrée, ce n'est pas celle que Dieu a donnée. Il faut passer par là pour ruiner la fausse connaissance afin que la personne puisse aimer Jésus. Parce que tant que la personne va demeurer dans la fausse connaissance là, elle n'aura pas la puissance. C'est comme ça. Tant que la personne va demeurer dans la fausse puissance, dans la fausse connaissance de Dieu, là, la personne n'aura pas la puissance. Aïe. Et alors, il faut un kẽng n tog n dɩ sʋʋr tɩɩm. Fo sã n tog n dɩ sʋʋr tɩɩm, b yeel fo tɩ zabrã sã n na n sɩng bala, fo n tog n yɩ pipi wẽ tɩ fo yeel fo rɩ tɩɩm bala n wɩk f yã wa pɛgdr yã wa bala n nuk n kɩse b sã n yɩs mi fo na bãng tɩ fo tɩɩmã fo n sãam tɩɩmã. Chez Dieu, là aussi, c'est comme ça. Tu dis que tu es avec Dieu, tu laisses la parole de Dieu, tu n'es pas dans la parole de Dieu, et toi, tu pars faire ce que tu veux parce que quelqu'un t'a dit qu'il faut faire ça. Non, vous voyez? Donc, il y a des faux prophètes, comme on a vu la fois dernière là. Zirmber karen-saam dãmba, b pa karemd pãnga Krista pãnga, b pa wilgda ninsaala ye. Krista tõogra, tõog ning n be Krista pʋgẽ wã, b pa na n wilga ninsaala ye. Pãng ning sẽn be Krista pʋgẽ wã, b pa na n wilga ninsaala ye. Wat n yaa yel-yooro. Wala kẽnga tɩ b sã n dɩka Mariam sẽn fuuga n pim tɩ sãana beta wa yi zĩnda me pa tõe n dɩ bugum ye. Vous voyez, regardez des connaissances comme ça, si on te donne ça là, tu vas passer ton temps à payer des... Alors que c'est juste pour donner de l'argent. Il n'y a rien dans la Bible. Il n'y a absolument rien. C'est juste seulement pour donner de l'argent. Ou bien tu vas en croire non, tu peux vaincre le diable. Le diable mi wẽnnaam. Il faut sã fo nan sãmbra le diable zĩnd ne wẽnnaam n dĩ ne n miã la a misida fo na n ya wãn n wa belg ne yel-yoodo fo tõe tɩ fo sãn dɩk yel-yooda n zãada tõe n wa belg wẽnnaam t'a bõnd sã n pa sãam fo yelle. Vous voyez? Tout ça, ce sont des ruines, ce sont des murailles qui sont construites dans la vie des gens. Donc, lorsque vous rencontrez ces gens de personnes-là, il faut leur parler de la vraie parole de Dieu. Vous allez ruiner la fausse connaissance là. Maintenant, on dit que pour arracher, pour ruiner, regardez très bien. Ensuite, on dit pour abattre, pour ruiner, pour détruire. Une fois que vous avez détruit toutes ces fausses connaissances-là, pour que tu bâtisses, tu vas rebâtir maintenant par la parole de Dieu. Fo sãn wilga saba a fo n tɩ bũmb ninga yaa faoogo a lalg ning fo sẽn deoog della yaa zaalem yaa ka ra lalga fo sãn wilga woto ne sã wã tɩ fo yaa wilga lalg ninga fo yaa lal tɩrga a sẽn na n me n del masã n del n la yele n pa lʋya tɩ fo wilga yẽnda. Voilà, tɩ fo wilga yẽnda maa, c'est-à-dire c'est là que vous bâtissez. On dit ensuite pour planter, ça veut dire après que la personne là, yãmb sẽn na n wilga soaba tɩrlmã, yãmb sẽn na n wilga soaba Wẽnnaam pãnga, yãmb sẽn na n wilga soaba sɩda, a soaba sã n kẽ sɩda pʋga, a soaba sũurã sẽn tar bilo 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 fa a sã n wa yɩ yãk a sẽn paam n gãd woto wã Sʋɩtãanã sã n vigsa n vigsa n vigsame a yɩ pa tõe ye, a pa tõe n leb n yiisa a sɩda pʋgẽ ye. Rẽnd Wẽnnaam tʋma tõnd la b sẽn tʋm tõnd tɩ tõnd tog n tʋm tʋʋm ninga a yaa tʋʋm sẽn yaa koom kãsenga pa wõng tʋʋm ye pa yetɩ f kẽng n tog n sɩng beoome ye a wakata taame la fo na n tʋma la ne daoodo, fo na n tʋma la ne tẽebo, fo na n tʋma la ne nonglem, fo na n tʋma la ne sũ-noogo, fo na n pa bũmb n tõe n tʋm ne pakr ye, fo na n tʋma la ne yam leoogo. La yeelame yaa ne les crains pas. Je reviens en arrière maintenant. Vous voyez, b yeelame tɩ yãmb tog sɩda. Il ne faut pas avoir peur de dire à la personne, ce que tu fais là, ce n'est pas ce que Dieu a dit. Il faut lui dire ça. Elle va te faire quoi? Dis-lui, ce n'est pas comme ça. Maintenant, il faut y avoir un toit, ça va bien, on ne peut pas faire. Il y a un petit peu de faire, il y a un peu de la yãmb sã n yeele m sã n pa mim na wa togsa tɩ wa lebg zabr yaa togsa wa Wẽnnaam yeelame yaa ne les crains point pa yã tɩ tõnd da zoe b rãmb ning sẽn be pa be sɩda pʋgẽ wã ye la bɩ tõnd wilg bãmb sɩda tõnd sã n wilg bãmb sɩda la bãmb n tõdge pa pak tõnd la f sã n mi sɩd la fo pa wilg fo pa tʋm Wẽnnaam tʋʋmda. D pa tʋga zuiira bɛm zoɛtb ye, d pa tʋga yɩ neb sẽn na n pa tõe n yaag noorã n wilg sɩd ye n tʋg sɩd ye n tʋm Wẽnnaam tʋʋmda wa sẽn zems ye. D tʋga yɛ neb sẽn na n tõog n paam pãnga n yaagd noyã n wilg sɩda n wilg sɩda n yiis nebã lika pʋga. D sã n yiis b lika pʋgẽ sa bɩ tõnd leb n wilgba tɩ b bas bũmb ninga wala soaba sã n da zoe yɩa lika pʋga bɩ tõnd wilgba d ra wa yɩ wala neb kẽedbã sẽn tẽeda fo sã n pa be bãmb dĩinã pʋga fo pa be ne Wẽnnaamã pa woto ye. Dieu va nous éclairer. Que la personne soit musulmane, que la personne soit catholique, que la personne soit païenne, que la personne soit protestante, ce n'est pas grave. Maintenant, regarde. En regardant et en voyant la personne agir, tu vas savoir que la personne n'est plus dans les ténèbres. Si tu vois que la personne n'est plus dans les ténèbres, mais ses agissements ne lui donnent pas de marcher contre le diable parce qu'il ne connaît pas, mais n'aie pas peur. Oui, les gars. Ndawa, anyam man ninga pa zem. Ned sẽn wa zĩ-kãngã wã yaa ad yãmb sẽn maanda Wẽnnaam sebrã wĩnigame tɩ woto la gɩdgame yãmb sẽn maan woto n kɩtame tɩ yãmb pa tõe n yɩ woto ye. Montre-lui. Petit à petit, la personne va comprendre. Mais si nous avons la crainte des gens, nous avons peur de parler et puis les gens vont se moquer de nous ou bien vont nous insulter. Insulter, ça fait quoi à qui? Par exemple, j'ai ma soeur qui nous a envoyé prier pour une dame. Vraiment, ce jour-là, la dame l'a pleuré. Elle pleurait, c'est le jeudi passé. Elle pleurait comme ça. Mais lorsque nous avons fini de prier, elle était assise, elle faisait comme ça. Elle ne sait pas, ça veut dire, elle ne sait pas où est passé le mal là. Son corps qui lui faisait mal, elle ne sait pas où le mal est passé. Ça veut dire, elle ne sentait plus rien. Mais vous voyez, jusqu'au lendemain, et quelques jours là, la même sœur est partie encore pour voir l'autre, la femme, la même femme qui est guérie de son mal là. Et elle l'a trouvée en train de faire des choses. Et ce qu'elle fait là, man bũmb ninga, yaa bũmb sẽn pa waoogd Wẽnnaam yʋʋre. A maan bũmb ninga, pagã sẽn maan bũmb ninga zaka pʋga, bũmb sẽn pa, en tout cas yaa sẽn sãam sɩɩgã sũure. La a pa zoa ne fo a wilga rãmba yaa fo sẽn maan woto rã la fo ya wa n dat tɩ tõnd kose tɩ pʋʋse tɩ fo paam laafɩ wã. Wẽnnaam yẽ kõ fo laafɩ wã la rĩigã maana wẽn tɩ fo menga yaa wẽnga tɩ Wẽnnaam maan fo nimbãan-zoeere n kõ fo laafɩ tɩ fo yaoog n wa pa rat n kõ fo yagengã sugri tɩ Wẽnnaam yaoog n yetɩ b rãmb ning sẽn pa kõt sugra bãmb pa be ne b rãmba. Mais elle n'est pas passée par deux chemins, elle lui a dit la vérité. Et c'est ça que nous aussi nous devons faire. Moi, je préfère toujours, même si je suis ami de Dieu et ennemi du monde entier, ce n'est pas mon problème. L'essentiel est que je ne sois pas ennemi du monde entier parce que j'ai menti, ou bien parce que j'ai volé, ou bien parce que j'ai violé, ou bien parce que j'ai commis encore des choses qui ne sont pas pour la gloire de Dieu. Mais si c'est parce que je dis la vérité que je suis ennemi du monde entier, ça ne me regarde pas. Je suis ton ennemi, ça me fait quoi? Moi, je suis ami de Dieu, ça me suffit. Voilà. Donc c'est comme ça que nous devons agir. On ne doit pas regarder les choses et puis les laisser comme ça. Le frère Bayala, je l'ai envoyé aussi à quelque part. La saba ya wanda tɩ Wẽnnaam maana kõ ra tɩ fo sã n solg zogda n solga to-to-to a pa tõe n pa puk ye mi pagã tara sũ-yikri a tar un peu seulement, elle est dans la colère, oui, a tara sũ-yikri, elle refuse de pardonner. Vous voyez, automatiquement, on sait qu'elle n'est pas dans le Seigneur. L'homme qui s'énerve, l'homme qui est toujours dans la colère n'est pas dans le Seigneur. C'est automatique. L'homme coléreux n'est pas dans le Seigneur. Donc quand lui il est parti, vous voyez, nous-mêmes on ne savait pas qu'elle était enfant dans la cour. Mais Dieu voulait nous révéler réellement l'identité de la femme là. Alors que le premier jour, tõnd sẽn kẽnga tõnd yeelame bɩ fo reng n lek tʋg n kos sugri la fo kõ neb ninsã fãa sẽn maana fo wẽnga sugri tɩ tõnd yaoog n pʋʋs n kõ fo t'a sɩd zĩnd wã. Nous, on est sorti, on a fait au moins 45 minutes dehors, non? T'a pʋʋsdẽ n pʋʋsdẽ n pʋʋsdẽ tɩ yẽ kota sugri tɩ yẽ kõ sugri tɩ tõnd lebg n kẽ n pʋʋs n kõ zéro a pa kõ sugro. Maintenant, comme Dieu nous, en tout cas, nous, on ne peut pas juger d'elle et puis les arrêter de prier. Qu'est-ce qu'on a fait? On a continué de partir jusqu'à. On fait amen big wudum gana bayala yela bayala ya adi amama amanda woto, amanda woto, amanda woto, amanda woto. Effectivement, vous voyez, non? Tabayala le ban ken gomne la ye a sũurã a yele bat pa. Bon, ya wanda tɩ Wẽnnaam maaga. Comment vous allez arracher cette personne-là de son mal pendant qu'elle est dans la colère et qu'elle est dans la haine? Alors que la parole de Dieu dit et de nous pardonner comme lui-même il nous a. Mais maintenant, les gens, par exemple, cette femme-là, elle veut la guérison, elle va tourner dans tout le monde entier prier, même si elle veut, elle n'a qu'à avaler tous les pasteurs du monde. Elle ne peut pas avoir la guérison. Elle ne peut pas avoir la guérison, ce n'est pas possible. Vous voyez? Parce que Dieu a dit de nous pardonner. Elle refuse de pardonner. Elle veut que Dieu la pardonne et la guérisse. Effectivement, nous, quand le jour où on a prié, on a dit maintenant que sa guérison dépend d'elle. On lui a dit ça. Effectivement, on a dit ça sans savoir qui elle est. Mais Dieu nous l'a révélé après ce qu'elle est. Donc pour ces genres de personnes-là, qu'est-ce qu'il faut faire? Ce n'est pas des personnes devant lesquelles il faut fermer la bouche, avaler la langue. Il faut leur dire la vérité. Hey, mon ami, si tu ne fais pas comme ça, c'est pas possible. Si c'est Dieu, ça ne fait. Parce que la parole de Dieu dit comme ça. Si tu ne peux pas faire ça, pas toyer. Voilà, pas toyer. Il faut être intransigeant avec ces personnes. Comme ça, après les avoir arrachés là, vous allez détruire petit à petit leur ancien, le vieil homme là. Hein? Vous allez détruire petit à petit le vieil homme. Nous tous qui sommes là, chacun a abandonné petit à petit son ancienne vie. Ou bien, tõnd fãa basa bilf bilf de. Tõnd n bãng Kirista yaa pa tõog bala n leb n bãng Kirista bala n leb n woog fãa lob n yetɩ wala masã ad masã la woto, c'est faux de. Yaa bilf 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 la yaa bõe n tõog n tek tõndo Wẽnnaam gomda. Rẽnd yãmb me sã n wa tɩ n sɛg neda yaa ne Wẽnnaam gomda la yãmb na n teka soaba wala tõnd sẽn wilgd pagba yiibã yaa fo na n maana wẽn tɩ b teke sã n pa fo wilg bala n da wa sã yaa Wẽnnaam la fo kota rẽnda fo tek. C'est comme ça. C'est comme une dame pour laquelle on priait. On voyait là-bas, ya. Fo man hamane fo sida ya. On pa na mbela fo fo san dat ya. Yel fo ya mel to ti eh. Fo san dat ya. Man fo so na man la. Mon Bible la den par terre de fo ko on wena pa man. Wẽnnaam sebre tɩ fo sã n pa waoog sɩda fo sã n pa sudg meng sɩd taoor bisra nam sẽn pʋʋs Wẽnnaam tɩ fo yaoog n yaa neda yaa gãnga tɛɛr bala pʋg wẽoor bala maando sẽn date yaa n yetɩ f sɩda la tõe n wẽ wa lʋng wa na n wẽoog Wẽnnaam ye fo sɩda yaa fo sãn zoe n paam yẽnda n wẽogr wa lʋng n kutẽ wã yaa y a pas de problème la Wẽnnaam fo wã maan bũmb kõ fo. C'est comme ça. A pa basa ye pa wat pʋʋsgã kala a pa watme pa gɩdg tõnd pʋʋsg la yetame tõnd dag n pa maan communiqué n bool ne bala tõnd bɩa ka pʋʋs ne wʋmã n wat. Voilà. Elle ne vient pas à la prière. Nous, on est toujours en train de prier. Notre situation change. Mais elle, sa situation ne change pas. Ça ne fait que s'empirer. Pourtant, c'est simple. Faut y avoir un pidig, faut foukour la ndérle. Pidig, faut gandalama ndérle. Pidig gandalama ndérle, ba faut oui pour la. La wari kan logon vim Christa vim. Yisulgu meng soba. Faut sida tawre. Nge faut sida hanna man faut bum ninga. Ya tilewa. Faut dire moi na mena won faut sida ma han kon. C'est comme ça. Il faut être pas ton. Voilà. Ça même pour perdre la ouais. Bon non lui là. Pʋʋs n loe noor no biisã fãa wa yaa nan kao sɩda meng sã n ya wa pa tar noor sẽn na n moka pa na n dɩg kukuli a sɩd wa. Vous voyez, c'est comme ça. Donc c'est comme ça que nous devons combattre le mal dans la vie de ceux-là que nous rencontrons. Donc on doit combattre énergiquement, vigoureusement. Ce n'est pas quelque chose, pas été mais beaucoup menga, sik menga, sumar pʋga fo minigre lame yaa woto ya woto ya woto ya woto mama ad yaa baara rãmb sã n mi wã yaa ne bõe sã wa sõs ne maam mi zĩime n ned wa que mais pourquoi moi, comment moi je fais pour les écouter? Mais je suis obligé de les écouter, ils ne connaissent pas. Mais je t'écoute comme ça que la fo ya la wini fo tɩ fo ree ya ça va m sã n wilg so pa reeme ya ket n paka fo. C'est comme ça. Mais c'est un combat de longue haleine. Yaa zabr menga. Rẽnd Wẽnnaam sẽn bool maam la foo wã n kõ tõnd yam la b kõ tõnd paoongo paoong ning Wẽnnaam sẽn kõ tõnd la b kõ tõnd yam ninga sɩɩ pʋgẽ la yĩns pʋgẽ tõnd tɩga rɩka lame n pʋɩ la sã n na n pʋɩ tʋga pʋya la ne sɩda ra wa yɩ. Il y a des gens même, ça veut dire que b yẽta neda t'a a be wẽng pʋga la b yaa d pʋʋs bala d pʋʋs bala fo la wẽnd la fo na n ne t'a sẽn maanda pa sõma ye. Tu sais bien que sa façon de marcher, sa façon de se comporter, sa façon de faire contredit la volonté de Dieu. Et tu dis, on va prier seulement. Ah, donc tu vas prier pour que Dieu change sa manière de voir. Mais dis à la personne de changer d'abord. Et après, nous allons prier. Change d'abord, et après, nous allons prier. C'est comme ça. Et c'est comme ça que le Seigneur envoie détruire pour rebâtir. Il faut d'abord briser la fausse connaissance qui est la fausse foi là, qui est manifestée par la personne là. Vous brisez ça d'abord et vous plantez la parole de Dieu et qui va donner maintenant des fruits. Que le Seigneur te donne à toi et à moi de pouvoir vraiment marcher dans les voies de Dieu et proclamer la parole de Dieu selon la volonté de Dieu sans regarder les yeux rouges de l'homme ou la pensée de l'homme. Mais De voir seulement à ce que le Seigneur nous a choisi et nous a envoyé pour sa gloire. Famille. Je ne sais pas s'il y a des questions.